Америкалық көкпаршы Ник Уиллердің көкпар сайысына дайындығы әлеуметтік желіде көптің назарына түсті. Көкпаршы серкенің орнына гір тасын пайдаланып, шылқыны қолдан жасалған ағаш атқалмастырған. Мінетаспа ұлттық спорт қауымдастығының әлеуметтік желілеріне жарияланған еді. Видео 150 мыңнан астам қаралым жинап, көптің назарына түсті. Желі қолданушылары көкпаршыны қолдап, сәттілік тіледі. Айта кетейік, Ник Уиллерд көкпардан ақш құрамасының спортшысы. Осы күзде Астанада өтетін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарында көкпар және аударыспақ спорты бойынша бақ сынамақ.